Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagaṇabyāvaṭā, sabbakālaṃ ete āyantu devā, varakanakamaye merurāje, vasanto santo santosahetuṃ, munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisārakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādārahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā, manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi accha-sarittha-sūkara-mahiṃsa yakkha-rakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā, nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yamaṅgalaṃ dvādasahi cintayanto sadevakā, sotthānaṃ adhigaccanti aṭṭhasesañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthañca maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantā rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho Tadevada bhagavato gāthāya esa bhāti. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ. Ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā. Pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā. Attadhammapaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito. Subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho. Anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho. Anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo. Appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā. Kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ. Kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ. Nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati. Asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā. Sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Etena saccavajjena sotthi tumhākaṃ hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi amhākaṃ hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi yanniyakhu. မဟာမင်္ဂလာသုတ် ညွှန်ညွှန်ထုတ်သော လောကုလောကီ နှစ်လေးမင်္ဂလာ ချမ်းသာကောင်းကျိုး ရွာသွန်းဖို့သို့ ဆွေမျိုးလျံပ တိုးပွားလှသည်တည်းဟူသော မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ်တရားဒေသနာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရဇရာခြင်းတည်းဟူသော ဤမှန်ကန်သော သစ္စာစကားတော် မေတ္တာတရားတော်တို့ကြောင့် တေတုံမကံ ရတနာသုံးရပ် မြတ်တတ်မြတ်ကို စိကဝညောင်း အလုံးသော ဒကာဒကမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား သဗ္ဗရ နေ့ရောညမှာ ဘယ်ကမဆိုင် ချင်ကြီးတိုင်းသာလျှင် သောတိ ဘေးရန်ကင်းပျောက် ကျန်းမာချမ်းသာခြင်းသို့ ရောက်ခြင်းသည် ဟောတု မုတ်ချမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Jayanto bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano. Evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Etena saccavajjena sotthi tumhākaṃ hotu sabbadā. Saccānaṃ sāki vimino hi Nandivaḍḍhano နှစ်လိုခြင်းကို ပွားစေတော်မူတတ်သော မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် bodhiyā mūle ဗောဓိပင်မင်းပင်ခြေရင်း၌ ဆင်းရဲတော်ရထားငါးပါးမဟုတ် ရန်သူပုန်ကို အကုန်အစင်အောင်မြင်တော်မူလေပြီသကဲ့သို့ evameva ဤသို့သာလျှင် tathomagaṃ ရတနာသုံးရပ်မြတ်ထက်မြတ်ကို ဆည်းကပ်ဝံ့ကြောင်း အားလုံးသော ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား စက်ရုံအောင်ခြင်း မင်္ဂလာဖြာဖြာသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Jayamaṅgale အောင်အပ်သော မင်္ဂလာဖြာဖြာ၌ tathomagaṃ ရတနာသုံးရပ်မြတ်ထက်မြတ်ကို ဆည်းကပ်ဝံ့ကြောင်း အားလုံးသော ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား jayatu အောင်ပါစေတည်း၊ အောင်စေတည်း၊ အောင်ကြပါစေတည်း။ အောင်ရန်အတိတ် အောင်နိမိတ်နှင့် ဘိသိက်မေတ္တာပို့လိုက်ပါ၍ ချမ်းသာဆင်းရဲမကြွင်းဘဲလျှင် မြဲကြသုငါမင်္ဂလာနှင့် စဉ်လာမသွေ ကျက်သရေအလားလာမင်းများသို့ မခြားအတုပုံ၌ယူ၍ ကြည်ဖြူသရအရာရာမှာ အောင်ပါစေသော အောင်စေသော အောင်ကြပါစေသော။ Jita me အောင်ပြီ၊ jita me အောင်ပြီ၊ jita me အောင်ပြီ၊ jita me အောင်ပြီ။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓုပါဘုရား။